i vekpi in ah maw, nau nuam hong khah dih vo le guai, i vekpi in ah Pasian kammal i vekpi in ciamteh tangtang ni maw le. Kei le tuni in ah i thulu ding Topa in ah hih pen hong piak masak pen hi in ah, ahi zongin ah a thu dan, a thu paizia ka et ciangin ah a nunung penpen a gen leng hoih pen ding cih tawh man tawh guai tuni in ah hong gen pan hi ing ei. Kei le guai i vekpi in ah tuni i thulu ding i vekpi in simkhawm ngeingai ni maw le, khat, nih, thum. Pasian khut sungah a kilam hi lo, a kilawm hi sam lo. LA maw, okay. W na na phiat pak aw le, tate simkhawm ni maw le. Tate tua kei poster zong hong, kei poster bang hong khah phei pah le uh cin, tate i sim dan zong nuam ve e maw. Hi in ah, tua poster bang hih vat le uh cin zong, okay. Hia kitel zaw e maw, okay. Kei khial i sam keng maw, ken lam ci sam ing e maw tua. Hi in ah, a lawm zong hoih veve mate, Pasian tawh innkuan khong kilawm ta ci zong maw. Kei le guai i vekpi in simkhawm ngeingai dih ni, khat, nih, thum. Pasian khut sungah a kilam innkuan. Tuni in ah Pasian khut sungah kilam cih ciangin ah, hih tengah a lim zong i muh theih dingin ah hong gen hi ing. I ta i nau i innkuan pen khat veivei en, mihing le mihing i ki-itna ciangah innkuan i lam sawm le tua pen kip vet lo e. Mihing le mihing i ki-itna a maw, i lam sawm le tua innkuan pen kip zo lo, ciangtan hun khat nei e. Ahi zongin ah tuni in tawntungpa khut sungah a kilam innkuan, a kilam innsung, a kilam ta le nau, a kilam pawlpi cih bangin ah, tua bangin ah i om theih ding pen thupi mahmah ahi ve. Sum le pai zong tangtang hi hang. Sum le pai pen i nei zongin ah, ei khut sungah tuni 10 hong tun leh, tua 10 pen zing ciang mi khut sungah a tung ding ti cia hi le lai. Ahi zongin ah Topa khut sungah kilamna a thupit zia, Topa khut sungah i neih i lam i nuntakna i tun ding pen a thupit zia. Israel mite Topa in ah khatvei gial deihtak kia ahi ve. Egypt gam sungah gial deihtak kia in ah, Paikhiatna sungah maw, gial deihtak nasiatak a kia in, tua gial nasiatakin ah a kiat ciangin ah, tua Israel mite omna mun Goshen kici ahi ve maw, GOSHEN. Pawlpi ah bang Goshen pawlpi min khat om ahi ve. Ei mi pawlpi sungah tua bek ka mu hi in ah, tua Goshen kuam ci ahi ve Lai Siangtho sungah. Tua kuam bekbek pen gial kia loin, tua lo khempeuh Egypt gam bup gial kia in, ganhing si ei, mi zong si ei, na susia ziahziah in. Bang hangin ah tua Goshen kuam sung gial in ah deng loin ah, bang hangin ah gial tawh haksatna dahna kan amau thuak lo hiam i cih ciangin ah, tua Goshen kuam pen Topa khut sungah om ahih man ahi ve. Israel mite, tuni in ah nang na hi zong, kei ka hi zong, Topa khut sungah a om khat i om nak leh, innkuan zong tua nu tua pa hangah Topa in kem thei ahi ve. Tua ahih manin ah Rahab ahi a kizuak numeinu, Topa khut sungah a kizuak pipi mah, Topa khut sungah hong ki-ap takteh, amah hangin a innkuan bangkuate Topa khut sungah om ahih manin hong suakta uh ahi ve. Tangval no khat in ah ngasa ama sunsiah le moh ci ni maw a tomin ah, sunsiah ci ni a tomin ah, nek le dawn tawm khat, ngasa le moh tawm no khat Topa khut sungah hong koih takteh, tua nek theih Topa khut sungah hong tun takteh kicing ahi ve. Tuni in ah i bil khawng khat veivei ei kicing lo kisa thei, kithum kitau thei. Tuni in ah i sum i paite mahmah zong tuni in ah inn sungah i sum i paite tawh zong Topa khut sung i tun ding pen tuni in thupi. I neih i lam i ta i naute tawh Topa khut sungah i om khiukheu theih ding pen thupi mahmah ahi ve. Leitungah khut kici pen tampi tak om a, ahi zong khatvei lai in ah mi khat in ah moh a va lei leh tua moh pen pepalata bawlsiam mahmah khat hi in ah, tua a nek le limsa lua ahih ciangin tua moh a va ne nupate in ah mohkangpa kiangah, na pepalata bawl limsa mei, lungdam sa mei ngei va ci. Tua pa pen mi piangthak ahih manin ah, kei tungah lungdam hong ko kei un la, lungdam na koh nading khat uh om hi, na ngaihsun un a cih takteh tua nupate in ngaihsun in ah, pepalata a kangpa tungah lungdam kiko. Aman kei hi keng, lungdam na koh nading uh a dang khat om ding ci hong ngaihsut takteh, tua pepalata a kibawl nadingin an nel kua bawl hiam cih kikansuk. Tuate lungdam di zaw ei kici in ah, tua khit takteh tua an nel a na bawl theih nadingun buhvui ki-at in ah tua a na ki-at khut, tuate tungah lungdam huai zaw. Tuate sang a na bul zaw pen buh a na cingte lungdam huai zaw. Hong kankan, hong kankan uh takteh, a maban temsawnte dan a om om in ah a tawpna ah, tua nupate in a tawpna a kankan uh te ni tampi, Kha tampi a kankan uh takteh a tawpna ah kua kiang tun uh hiam cih leh, mite na hi kei zaw in ah na khempeuh hong paina Pasian a kici khat na na om in, tuapa tung bek a lungdam koh ding hi kici. Khat veivei i bil i piak zawh takteh, mi thusiam khat tawh i kivum muh takteh, ama tungah lungdam kiko thei kha hi. Na khempeuh hong pianna, na khempeuh hong paina pen Pasian kiang pan hi kici ahi ve maw. Tua ahih manin i nuntakna ah mi khat tungah i lungdam koh nangawn pen a taktak a hong kipanna pen Pasian kiang pan ahi ve. Tua ahih manin a Pasian pen tuni in i mangngilh ngiat lo ding. Mihing le mihing zong bel i lungdam i kikoh zong bel thupi maw. Pawlkhatte lungdam kiko thei lo lo liang in a tua la lem lo e, mate, mihing le mihing i cia lungdam koh dingte zong i kikoh theih zel zong thupi mah. Tua sang a bulpi pen tuni in ah na khempeuh hong paina i kilam nading taktak pen Pasian. Ahih kei leh Pasian khut sungah a kilam innkuan bangkua i hih nadingin Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Halleluiah. I vekpi in khatvei khut beng ngeingai phot dih ni. Halleluiah. Khatvei. Kei le guai tuni in ah i Lai Siangtho bulphuhpi ding simkhawm ngeingai ni in maw. Hi tengah naunuam in hong suah hen la. Late 127, tang 1-na. Tuni ka dang keu citak keu kei in ah tui khat tawh ka om kei leh lemmel kei leh kilam. Sianu kiangah ka order zel in. A nia nia hun ka man kuan ciang ma tui hong lot to pahpah in. Worship mang hi kik leng cimawh pahpah in ka ci hi. Tui mah tawh lem pian ka hi ciang maw. Guai, tu le i Lai Siangtho sim dih ni. Lai Siangtho pen hi ci sim ziau leng, hi ci sim ziau leng, hi ziau napi in maw, limtakin a bul ngaihsut leng thuk mahmah. I vekpi in damdam in simkhawm ni maw le guai, khat, nih, thum. Topa in inn lampih kei leh inn lamte sepna a mawkna hi hi. Tua ciang khawl ni maw. En pak ni ei leh. Hih Lai Siangtho tua kei et sangin a hoihsa zaw lai kai ve. Inn lampih. Inn lampih. Tua inn lam, inn hong lampih ding khat kisam in, tua hong lampih khat om kei leh a mawkna hi ci ei ve maw. Tua hi ciangin a tuni in ah nupa khawng pen ei le ei zong kiteng thei e. Ta le nau zong kinei thei phial mah. Ahi zong hong lampih khat a na om kei leh kip lo. Tua hi ciangin hih tengah inn a kici pen en bel sum nei leng lei thei ziau kha ni ci. US ka tun cil un ah ka sungte, tua ka inn khang lian uh ah inn om ahi ve. Amau hun lai-a teng khat lian ang man pen tam man lo mahmah e. Tua pen 2003 maw li, nga kim khawng, nga kim khawng hi tawh a na lei uh inn khat. Ka inn khang uh hi in ah ko bang zong tua amau veng, ei mi i sa zong om lo e cia cia amau veng a va lei kai ve uh. Tun bel amau hua lamah, tua a lem nawn lo te pai hi in ah. A pu in ah bil tam lo mahmah. I ap kik kei cin kha thum sung sum a piak loh ciang mah bante teng ziau mah ei ve, teng in ah. Tua in bang khat, ken US khawng tung leh inn khawng i lei nak leh a kip ding mate, ei a ding na khat peuhpeuh mawtaw khawng i neih leh tua ding sa kei. Ka tun ci tua nan hong om ziau ciangah amau bang pen inn sap kei e, pam ah tua Clarkston High School pam hi lam deuh ah inn sap kei uh in ah. Bang phawk ka hiam cih leh ka lai sai. Inn, lo, mawtaw, Topa lampih, Topa hong kihelna mah a na thupi mahmah hi ve. Cih khat a thak a phawk. Pasian in ama nasemte angvan nadinga zong tua lampi khat a hong hinte ka yente. Ka yente a pastor pa uh pen pawlpi member tua lai-a pen tam mahmah ve ka yente. A pastor pa uh aksa sai a sem in khasum zong pek kha zong pia zo lo. Tua ciangah Pasian in ah a tua pa pen va theisak in ah tua pastor pan teng khat le a langman pen tua pastor pan ah Sia Gui Thu a hia khat hi in ah a min. Kawlpau zong siam lo. Khatvei ka va paisuk le a inn ah na na om in ah ka la sia nang na koici ngah a hia ci in ah. Ka tanute khat khatvei hih lamah a pai leh inn khat tua dan ah for sale cin mu in ah ka kan kan uh le bante teng ci in ah ka dawp uh leh bante teng aih cianga ko 50,000 in ka ngah uh ci ahi ve tua ka sungte in teng khat le a langman. Tua le na khasum, khasim in bangzah pia na hia ka cih leh tua siapa in ah kha khat in ci ahi ve tua lai 450 ahi ve. Dollar 450 bek. Tua tua tu dong om ahi ve. Tua pen kum 15 bek a piak dih lai. Ka gen nopna ah Pasian a dingin a hanciamciam, Pasian a dingin kipia, ahih kei leh Pasian maipha zongzong nu zongzong pa cih khawng pen i pawlpi sung khawng zong maw. Na en le uh cin. Gim mah tawl mah ta leh biakinn a tung tangtang. Pasian maipha zong tangtang. Innkuan bangkua khawng maw. Pasian in ah mi sangah zong sum tam a ngah zaw zuahzuah zong hi khol lo e. Lampi hon kiaukiauna khat om hi. Tua ciang Pasian maipha pen nak zon tak hi ven guai. Biakinn i tun cih khawng maw, Topa in ah lampi hong kiaukiau thei hi. I neih i lamte khat veivei en, ei hanciamna khawng tawh khat vei a lam a piang theisa. Sawt kikhom vet lo hi. Na up kei leh Topa lo tawh sum khawng na neih dandan maw, na na zat sawm lecin sawt kikhom vet lo. Bei ziau. I zatna zong a deihna mate a tukna ci diam ah kithei mel lo a sum pen mangthang thei ahi. Ahi zong tua ngasa le khomun tawmno khat Topa khut sung hong tun takteh, Topa tawh tua ankuang hong lam khop uh takteh, tua naupang tangval nopa i ama khamkhop ding sun an pen mi 5000 val bang a ding kicing thei. Tua ciangah tuni-in ah i neih i lam i nek i dawn nangawn pen, na ankuang khat nangawn pen Topa tawh ankuang umkhawm, Topa tawh a lam i hih ding thupi mahmah hi. Sum pek khat na neih nangawn pen Topa mah tawh. Tua ciangah Topa nang tawh loin hi thei keng e i cih tangtang ding. Zan a tu kal sunga motor accident te pen a pa uh kum 62 khat om ahi ve. Tun si ding maw hing ding kithei lo, zan khat vei dong pen khua phawk lo ahi ve. Kayin Muslim te hi na. Taisan a nasem na hong ciah ciang vua kitai, a mai-a a hawlpa gei-a tunu ahi ve a si pen, a si pa lian pen. A hawlpa zong pen si dek phial. Ina, diam ding maw hing ding cih kithei lo ina, tua putek pa pen a nungah a tu. Tanu khat le tapa khat nei. Amau milim bia ahih manin ah, a taten Pasian thu a thei vet lo. A tun zawh uh kan cianga tua, nia, apartment ah a om lai uh hi na, Indian Creek mante tua apartment ah a om uh hi zen hi na. Ka kan cianga khatvei a u zaw kianga kei kimeksak a, pa hong mek kawma, patauh tuak kei uh, a zi le a tanu hong pai in ah, sia accident te hi. A pa uh kum 62 pha, amah bek nasep tawh inn bil lo bil a om ahih cianga a zi a si a kip, a pasal a gim a kipat a zi ihmu thei lo, a khuak khawng mal lo gawp ci. Amau innkuan pen a pa un zong zu dawn thei. Kunpawng kunza pen kihvet lo uh. Tua khit takteh a zi zong khatvei a hong pai mahmah a zong pen kunza deih taka sal lia lua hai in ah, kum 50 val khawng in tate zu, a nupa vua zu ne thei. A tapa uh pen kum 25 bang hi ta in ah zu mah dawnin na sem vet lo. A tanu uh pen kum 23 kim in ah thau kei kai zen khat in ah Mangpau bek thei, Kawlpau zong thei lo in ah, college kum nihna hi in ah, college kum nihna na tung sam in ah, a inn a tun zaw kum 10 pha in apartment bek a om zo uh ahi ve. A pa pute khat in nasep thaman bek a ngak uh ahi ve. Dah mahmah uh ahi ve. Hihte nuntak zia ka ngaihsut takteh, aw, Pasian tawh a kilam lo, Jesu tawh a om lo, Jesu a nei lote patauh dan, lungkham dan, kip loh dan a thak a phawk ka hi ve. I pawlpi khawng bang pen ken en en ne. Ta le nau khawng nei dimdiam. I tun zawh kum bangzah khat hong hi leh inn le lo kinei diamdiam mah tawh, Topa thupha tawh. Tua inn nei nai lo teng bang pen a diakdiak a hong tung thak teng, kum 2 a cing nai lo teng ci hi in. Tua lo khempeuh bang inn le lo kinei, nasep kinei, mawtaw kinei. Pasian thupha tawh Pasian hehpihna na phat kei kai ve. Amau pen a dah zong vua, a kihehnep ding la om lo, a tutpih ding la om lo. U Zaw in ah, sia hihte thungetsak in. Amau pen Muslim te hi in ah, ci in ah. Kei zong Kawlpau tawh ka hih theih dan a thungetsak kai ve. In ah Jesu nungta hi. Jesu in tua na haksatna hong puakpih thei hi. Tua Jesu in tua na pa uh a dam lo pen damsak thei hi. Na um uh hiam ka cih takteh lungsim tamza luai cianga, a zi bang pen mah tawh khitui luang kei in ah, kunza hai ni a nuapi mah a, um ing, um ing, sia aw ci kei ahi ve. In ah, ka gen nopna ah, tuni in ah, Jesu tawh a kilam, ahih kei leh Pasian tawh a kilam innkuan bangkua sung khawng ah a khangkhia tanu tapa na hih leh bel phengphi lo ding, lungdam koko ding. Tua na nu le na pa thu khawng mang ding e. Pasian lo tawh na kingap tak uh leh khangnote kalsuan le uh cin maw, na neihna lam teng uh hong bei ding. Bek tham lo a na nuntakna hong pai ding. Ahi zong Pasian tawh nong kilam a nong kalsuan nak leh tu laitak bangmah nei kei mah hang maw, Topa in ah neih le lam hong pia ding ahi ve. Topa in ah hong behlap ding ahi ve. I pawlpi sung khawng khangnote khawng zong na en en lecin maw, Pasian maipha mah a zong tautau, Pasian tawh a kizomte na en le uh cin maw, a lungsim takpi tawh midang hong bang lo ding hi. A neih a lam khat hong kip deuh ding hi. Zi pasal khawng zong lunghimawh kul lo a, zi pasal nangawn hong tuak pong ding ahi ve. Na mel hoih man khawng a pasal hoih, zi hoih a ngah ding khawng na kisak leh hi pek mah lo hi. Tuni in ah Pasian it cih tak it photphot lecin maw, na ngah ding a kilawm lo pipi pasal, zi zong Topa in ah hong pia thei lua hi. Tua hi ciangah Topa tawh a ton a kilam innkuan i hih ding. Tuni-in ah hih Lai Siangtho sungah a ban ah i et ciangin ah Topa in ah khuapi hu kei leh khuapi cingte cihna a mawkna hi. Nang a bitna US gamah om ing kisa mawkmawk ken. Topa in hong kem kei leh, hong hutpih kei leh, tu-in ah Topa hutna kepna cih tawh kisai a diakdiak a tua Lai Siangthote tuni-in ah i bulphuh dingin ah Lai Siangtho thu sagih tua a thakin ah i inn, i lo, i huang sung, i siapi bawlna ding a kituak mahmah Lai Siangtho ka deih om ahi ve. Hihte na bulphuh ngiat le uh cin. Tuni-in ah Pasian lo khawng tawh tuni-in ah kalsuan vet kei vo khangnote. Bangzah tak Mangpau na siam uh zong, bangzah takin college na man uh zong, ahih kei leh bangzah takin tu laitak nasep hoih na nei zong, Pasian tawh na kalsuan kei uh leh, na nu na pate uh pawlpi mite khawng maw, bangmah a pil a siam kei zong Pasian it mahmah cihte khawng nung na zui uh la, na hopih la na lawm bawl le uh cin, thupha om hi ei. Pasian tawh kizomte maw, Topan thupha hong omsak ziahziah ding ahi ve. Na naih lecin tua hun hong hi ta ding ahi ve. Nidangin ah Pasian phawk ta kei le zong tuate daupai hun khat bel om ahi ve. Tu-in ah bei to hiahhiah hi ta hi ve. Topa tawh omte pen Topa na ni thak kha thak hong suah, hong bawl to ziahziah hun hong hi ta ding ahi ve guai. Tuni-in ah a diakin ah Lai Siangtho ka deih mahmah sagih ki-om hi in cin ah tua teng a thakin ah enkhawm le Topa kilamsak ni. Topan hong hutpih ding innkuan bangkua i pawlpi kisam. Lawmte khat in ah kiciamnuih in ah maikal ah hong pai ding i gospel Sia Steven Khai, Sia Kam Sen, Sia Gin Tuang. Kiciamnuih in ah amau a te tawh a teh ciang vua kiciamnuih hi dih ven. Ei a pen ei thahat i kisak lo hanga lawmte in ah ka lai Sia Mung Bawi tutung ko Cross Mega Church hong pai ding ve ci se. Mega Church cih bel a taktak a Zomite Mega Church bel om zo pak dih lo in ah zong muhna om maw. Mega cih ciangin ah a tan ahi ve, tan khat ciangah mega kici hi in ah. Ei Zomi, ei kampau ciang lian tawh bel mega pawlpi bel a baih pak lo dih ve maw. In ah ka pawlpi mega hi inteh cih pong hangah i Kawlpau lian tawh a baih pak dih lo maw, mega cih bel a tan ahi ve, tan khat ciangah. In ah million khat hi mawk ahi ve mega cih ciang maw, tua hi in ah. Ahi zong i lawmte a dingah tua hong cih ciang vua kei zong hi ei. Cross Mega Church ah hong pai ding pen no zong na khuak khawng uh nong tat hiam sitset ding uh kul ding hi ci se ka he. In ah ka gen nopna ah tuni-in ah Pasian in ah a mangthang ding i bat kim lai. Ninin te ka la kong sak ma un ah teci pang ka hi ve. Pasian in ah tua hun pek a kipanin hong na angvanna khat, kei pau ding munah a na pau ding khat, kei piak nading munah a pia ding khat bang khat Pasian in na koihkoih, na koihkoih to e. Tua tawh i pawlpi bang hi ciang om in ah. Tuna zana ken i bill, i sadaih ka et leh, sadaih na na tung e. I bill ka na et leh bangzah na na cian lai hiam cih leh, tua i biakinn man maw guai. I biakinn man bangzah om lai hiam cih leh, 26,000 val bek om lai ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah maingap kei tai ve maw sa mah. A gamla lai a zong Topan kei bang kisial in live bang ka khah lai ah, live khah khawng mi bangin hong om pian ciangah guang kei den pong kai ve maw tua. A thulu tawh kisai lo in Topan a hong sik kizo dingin tua kum tecin. Tu nai peuhmah ta maw kai ve mai, mai kum March kha ni 1 ni a i bill pen khatvei dok leuh a man hi ta. Tua ciangah November man khin ta. December cian lai maw, 5,208. January 5,208. February 5,208. March kha ciangah 5,208. Kha li bekbek a nei lai i ve. Tua nangawn pen i kisak theihna ang om lo. Topa na tangtungsak kei le piang lo lai ding ahi ve. Tua ciangah Topa tawh i kilam, a kilam pawlpi, innkuan bangkua cih khawng maw, om leng maw, hong kip hi e guai, hong kip toto ding. Topa kammal tungah kinga cih khawng pen kip ahi ve. Tua ciangah na innkuan bangkua khawng pen Topa tawh lam sawm ngiat ding, mah tawh guai. Topa tawh lam sawm ngiat ding. Kei lo guai. Innsung i lut takteh, innsung a i om takteh, innpua i om takteh, Lai Siangtho a hoih mahmah kipia dih ni. Nambat khatna ah, na inn mai na tut takteh tua na kong panin na phawk ding Lai Siangtho khatvei hong pia ning maw. Kei le nambat khatna maw. Kei le, hong sawh vua le. Inn mai-a kongkhakpi, i kongpi i tun takteh, i pusuah dingteh, i lut ding takteh, hih Lai Siangtho phawk ding. Topan tua innkuan bangkua pen hong kem ngiat ding hi. Pasian kammal tungah kinga ding innkuan bangkua khawng pen kip hi e guai. Lungmuan huai e, limtak na na ciamteh sese tul la. Tua kong gen pen, den ciangin ah na kong panin ah, na kongpi uh na lut ding ciangun hih mah zong, na mitsuan pah ding, na bilkha vua za pah ding. Nasep na kuan dingte, sang na kuan dingte hih mah zong a thak a bulphuh pah ding mah tawh guai. I vekpi in a guai, Late nambat 121 tang 8na. Phawk den ding hi ve. Na kongpi ah kongkhak limlim ah na sungtum pusuah ciangin ah na phawk den ding Lai Siangtho in ah hi hi ei. I vekpi in simkhawm dih ni le guai, khat, nih, thum. Topa in tua kipanin a tawntungin na vaksuk, na vaktohna ah nang hong kem ding hi. Tua ciangah pen ka si kha tam, ka patau, ka tuahsia kha tam khawng ci lo ding. Kongbiang pan na paikhiat lian ciangin ah tua kongpi pan Topa in hong kem ding, ka vaksuk vaktohna ci khamuanna nei ding. Pasian kammal tungah kinga ngiat ding. Halleluiah. Innsung na lut ciang zong tua bangmah tua na kongpi uh na tun sim. I kongpi cih pen ei a dingah zusa kua bang hileh i khuapi ahi ve. I lutna, i paikhiatna maw taw. I paden pauh lam, i innka lamah inn nengnengte bang pen ei khangluipa ngei ngai leng zusa phih dan ahi ve. A zi pawh om le i paina maw taw, meh lo cih ciang khawng i paina hi na. I kongpi na lut simin ah hih Lai Siangtho kammal pen na lungsim a tengsak ding, khamuang ngiat ding. Tua bang i hih nak le Pasian tawh a kilam, Pasian kammal tungah kinga, innkuan bangkua i ciangah kip ngiat ding. Ka bil a cing kei tam peuh, ka tuahsia tam cihcih khawng peuhmah tawh vai khawng kuan lo ding. Na paikhiat phet a Topan kei hong kem ding, vaksuk vaktohna ah nang Topan hong kem ding ci ven, ci ngiat pah ding. Tua manin ah tuni-in ah i kongpi na sik, na kongpi na sik simin ah Topan ka vaksuk ka vaktohna hong kem ding ci pen lungmuang ngiat ding. Halleluiah. Topa khut beng na i pia zo dia le amen, amen. Nambat nihna ah, nambat nihna ah living room ah maw guai. I tawlngakna, i lenglakhan ah, ei pau i lenglakhan ahi ve maw. Lenglakhan na om ciangin ah Lai Siangtho khat Topan ah i mangngilh loh dingin ah Late nambat 133 tang khatna. Na lenglakhan na om ciangin ah, kei bang khat veivei ka gim cianga nonop ka sak pen tua i TV te YouTube hong dingin tua Lai Siangtho tang a kisuah denden om ahi ve. Music kitum in ah. Tuate volume pen a ngaih lolo khat a hi dingin ah tua a Lai Siangtho khat veivei kei bang pen nungkum a kipat hih Lai Siangtho mal neute pawl pen khat veivei en leng ka mit meng thei e. En en leng a nidang dan a ka hi ciat teh ka mit khat meng ahi ve maw, tua khat hi na. Tua cianga tua bang hun ciang bang kei bang tua TV ah amau hih Pasian mizatte na music tawh hi na Lai Siangtho hoih mahmah suah zel ahi ve, hong hithiat leng. Gentehna mai la Lai Late tang khat sung bang ahih leh amau koih hithiatte i sim man mahmah ding ahi in. Ei a Mangpau tawh ka theih loh cianga ken ei lai tawh lem zel in, aw hih Lai Siangtho hoih tua kei ci na. Tua dana zong kilungngai thei e. I khawlna ah i lenglakhan ah tuni-in ah i bulphuh ding Lai Siangtho bang hiam cih leh Late nambat 133 tang khatna, khat, nih, thum. En un, sanggamte pumkhat suakin a tutkhawm uh ciangin bangzahin hoihin nuam ahi hiam. Innkuan bangkua sung khawng pen i ta i naute tawh innkuanpih, innkuan i bat loh hun hi ta ahi ve tu. Sianun zong kei hong phawksak zel, ken zong phawksak zel, ko mang kiphawksak zel. I an nek nangawn a kei a kipan mah tawh khat veve i pongman i ta i sa nek hi, i an nek hi ci. I an ziak lamah an ei leh vei lamah i phone mah kitawite ta nuam mah tuk guai. Vei khoite in ah, ai kei leh i phone khong kikoih ngeingai in ah. Ko bang khat veve ka innkuan uh a, a gamlum vanglakte mi thum, phone thum an ne tek ko a, tek khat in ah sianu bang pen Kawl hatah khawng ni ciang nui, sian bawi lo a teng a ro ci a, ka ton bang hiam khat, kei la bang hiam khat mah tawh a kimawlna ka sa ci dan a. Aw thum bang pen ging kei in innkuan ah i tutkhop lam zong kithei lo mah ai ve. Tua ciangah innkuan bangkua khawng pen i lenglakhan khawngah sanggam pumkhat banga u le nau bangah i tutkhop liliai ding munna mun na na hi mawk ahi. Halleluiah. Tua bangah i tutkhop liliaina mun pen bang ci hiam cih leh hih Lai Siangtho pen pawlpi khat le khat khawng fellowship i bawl meita ah i phuaih ciang pawlpi khat le khat khawng i kigawm ah i tutkhop te kisim nuam in, a taktak ah innkuan bangkua sung i lenglakhan a ding innkuan lungsim i neih nadinga Topan a piak hi zaw hi ve taktak ah. Ei pen innkuan sungah sanggam bangah kitukhawm loin midang tawh sanggam dan a tutkhop ding hanciam mawkmawk. Tua ciang innkuan khawng pen thupi mahmah e. In ah ka inn uh nong pai tak ciang un ah hih ci tut leng tua ka huat lam uh a laizang a lai kiat pen hong en leu cin nong pai kik uh takteh. Innkuan a hun khat lak pen a manphatna tua teng a limtak a Manglai tawh kiat in, a kizuak ka muhte lei pah lian kai ve. Suang limlim ding. Sianu kia ci zel kai ve, Pasian kammal khawng ahi zong inn sungah tua pen usapi ngiat ding suang ding. Mah tawh. A tua a tuamtuam khawngah i suan ngeingai zong thu khat hi na, inn bel etlawm mah hi na, Pasian kammal khawngah inn khawng pai takte kei bang pen mi inn i pai takte mi inn Pasian kammal a na kisuanna lenglakhan, lupna khan cih khawng muh takte kei bang pen tua pen ka sung tawng khatah a A vot hiuhiau khat om hi tua inn sung pai leng maw. Ina pawlkhat pen bang a leh misisa teng i man a piapute man khawng peuh na na om lemlam cih khawng. A tuamtuam khawng na na om ina. En leng ei nangawn va kahkah phei nop huai kei ve. Tua ciangah innkuan bangkua sung khawng pen Pasian kammal mah. Tun Facebook bang nei tek hi ve. Na lawmte na hinu Pasian tanu tapa ci hong theih nadinga Lai Siangtho na deih penpen tang khat beek mah tua guai. Tua mi na muh lianlian ding beek a. Bang hiam khat Pasian kammal hoih khat bang pen bulphuh ding e. Ina tua khat, ei bel tua hi lo i khasiatna khawng bulphuh mate. Ai kei leh i lungnop lohna khat bulphuh in tua pen nisima kimu ding khawng kikoih teutau thei mawk e. Tuni-in ah hih tengah i gen bel hih Lai Siangtho in ah innkuan mahmah zong sanggam unau pumkhat sakhat ah i tutkhop lilia i khawlkhop ding pen inn sungah Topa'n deih. Tua ahih manin ah tuni tak a kipanin ah i lengla khan ah innkuan ah ko khat veivei tua i tate hong gol ciangah pen amau khan tek ut ai ve maw. Tuni dong pen sianu ahi zong kei ahi zong ka sap det uh pen sianbawi ai ve. Innkuan un hong pai vu. Sianu bang pen awng tautau mun den ai ve maw. Ina hong pai vu. I tate pen amau a khan sungah nuamsa cip lo mahmah ta e mah tua guai. Et theih teng en thei en ta, muh theih teng mu, ngaih theih teng ngai. Tua hi ciangah i lengla khan khawng pen innkuan bangkua in ah sanggam unau dan ah i tutkhop liliai nading mun hi a. Tua bangah a kitutkhop liliaina mun pen bangci hiam cih leh hoih in ah nuam hi ci. Tua ciang innkuan nuam le innkuan hoih na suah nop leh innkuan i lengla khan khawng pen innkuan a tutkhop liliai nading, kiholim nading, thunget khop nading, i lengla khawng, i lengla khan khawng pen tua ding ngiat ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah i lengla khan khawng pen tuni-in ah a mawkmawk a Satan khawng mun lasak lo ding. Pasian kammal tawh kizui tuni-in ah Pasian kammal bulphuh in ah tuni a kipanin ah i lengla khan khawng pen namtuisak ding hi hang. Halleluiah. Amen. I ci zo dia guai. Na na hanciam ngiat vu, hanciam ni, ko zong ka hanciam toto lai. Ko zong pen a hanciam to, ka gen khempeuh zong hanciam to, hanciam to. A hanciam toto kai ve vua ko zong. Na khempeuh zo sese tung e cih zong hi tuan lo, hanciam to. Mawk nusiat lo mate a hanciam toto kai ve vua ko zong. Tua le guai, nambat thumna ah i inn sungah i om takteh i an buk a dingin ah na bulphuh ding Lai Siangtho tuni-in ah hong sim ding hi hang. Mate a lian 6 a neu 11. An buk ah, kitchen ah na bulphuh ding, na phawkphawk ding Lai Siangtho pen Mate a lian 6 a neu 11. I vekpi in simkhawm ni le guai. Kei le i vekpi in khat, nih, thum. Nisim khamkhop an hong pia in. Hih pen Topa Jesu in ah nungzuite in Topa, Pa Pasian kiangah thu ka nget uh takteh bangci nget ding ka hiam, nek le dawn vai a cih takteh Pasian in ah, Jesu in ah thu a hilhna kammal ahi ve. Nisim ka khamkhop ding uh an hong pia in. Tuni hong piak leh tuni a lungdam ko ding, zing ciang a ding tuni in. Ni khat khit ni khat. Ei bel mai kum sawhna ding banga khol nei nai nuam e. Huaiham na lungsim ahi ve tua maw. I khamkhop ding. Tua ciangah nupite bang pen an hai khat na suah uh takteh, beel na suan uh takteh Topa i phawk dingin tuni ka kham ding uh an hong pia na hih manin lungdam ing cih di ta ahi ve. Ei bel tua hi lo, food stamp kingah lo ahih takteh an kuang khat, mate hai khat suak kawma thum suk pah, tau suk pah. Unau tam lai, na pa uh zong lah a kha sum hoih lo maw taw. Ahih kei leh i tate lam a tawh a om sunsun Pasian thupha tawh an ne zo bilbel ci kha. Mate mipu ciang a thum nading, tau nading bekbek a ngaihsun. Tuni a kipan mipu ciang i tun nak leh cross nupite thum lo ding, tau lo ding. Topan tuni ka khamkhop uh an hong pia ta ahih manin lungdam ci ding. Halleluiah. Tuni a i khamkhop Topan hong pia ahih manin lungdam ko den ding. Lungdam ko tawmtawm lel ding phamawh lo. Tua ciangin ah ei pen Topa tuni sathau hong kangsak in, tuni pen a tua ci tua ci ci-in ah a val ngen den. Lai Siangtho tawh kituak taktak nuntakna mipu ciang kitchen na neih nop leh Topa tuni ka khamkhop ding uh an hong pia in. Ka khamkhop ding uh an hong piak manin lungdam ung, tua ciang hi lel. Zing ciang a vai pen hong pai lel ding e. Tuni a vai pen lungdam ko ding leh Topa thupha simna tawh zo photphot ding i mipu ciang i an belte. Tua hong hi photphot leh pen hong kicing ding ahi ve. Food stamp ahi zongin ah kumpi huhna cih khawng cikmah i Kawlgam ah i ngah gel lo, ei a teng hong kingen hi ven maw taw, hong pai uh siah dong ei kici. Ahih kei leh tua ci ei in ah a tua tawh zong Topa in ah hong nungta saksak ahih ciang a hih gam bang nunga kha khat nangawn kha nih kha thum khawng hong kikhawlsak dildel phot leh ka cih pian leh ei lungsim Topa in ah lemsa lo in teng pia kik baih peuhmah in maw food stamp khawng. Pawlkhatte bang bel khe sing kik pah seuhseuh leh kilawmsa pong kai ve maw. E na cih pong uh a, e a ci kei leh kilawm in ah. Tawlkhat khawng kial kei leng maw, tua an manphatna khawng le lungdam kohtakna khawng thei leng kilawmsa kai ve. Topa na bang bang ai zong inah thu i ngen zo kei zong mate lungsim sia pipi mah in thupha piakta kong sa inteh. Food stamp khawng pia kik pah inah sianu bang ko bang ka muh ciang ai le he, ei a 300 va lut ei ci pah le lau nu pen maitai pah ciuciu le lai. Kei zong pen ka laisai phadawm ei le ci inah. Kidah tuan lo e mate dollar 200 300 cih pen a Kawlgam suma tam tuak ai ve maw tu hun banga. Tua ciangah i an huan buka zong tuninah thumthum tautau ci nawn lo inah Topa hehpihna phat inah Topa ka khamkhop uh an hong pia na ci thei ding, lungdam a ko thei ding thupha i simna an buk ahi dingin Topa na thakin thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Nambat lina a guai, i an nek ciang mate guai. I nek i dawnna, i an nekna khanah kei le guai Pasian inah Lai Siangtho khat i bulphuh ding hong deihsak hi. Sawltak a lian 2 a neu 46. Dining room ah i vekpin simkhawm ni le guai, khat, nih, thum. Nisimin biakinn ah kikhawm uh a, a innte uh ah an nekhawmin lungdamna le kiniamkhiatna tawh a ne ciat uh hi. Hih tengah khami ahih kei leh pawlpi cidam cihte khawng Lai Siangtho sungah i et takteh bang hiam i cih ciangin ah, kamtuam pau in ah kilumlet ziahziah khat le nih om teh cih dan in tuan khol masa lo maw? Ei bel khat veivei tua khat pawlkhatte leuleu in ah, a tua kamtuam pau bang sensang sa lo leuleu in ah, lemna na sa lo cih dan a om bialbial ei ve. Nisima, nipi sima i kikhop ngiamngiam khawng pen tua pen khami na khat ahi. Mi bangah na kamtuam khawng na ngah pah suahsuah kei phial zong kikhawm cih limlim pen zon khat a nei hi hangin ah zahtak khat mah tawh guai. Tua ahi ve. Hih tengah bang ci a leh nisim ci ei. Ei pawl bel kal sim in maw? Amau nisim ahi ve, sawltak lai-a. Nisim in ah biakinn ah bang ci, kikhawm uh. Kikhawm cih kammal ahi ve i lak nop. Tua kikhawm cih kammal khit takteh hong pai ding pen bang ci, a innte uh ah an nekhawm. A innte uh ah an nekhawm cih takteh innkuan thu a gen ahih manin hong gen ning ei. Ko innkuan sungah an nekkhop a deih penpen kei sangin ah sianu na hi den zaw ahi ve. Sianu in ah an a thuk khit takteh kei hong sam, Sianmawi sam. An nekhawm ni, niangtui dawnkhawm ni cin, ko pa ta pen khat veivei pasal mah a kiphasak velvul kei hiam, khat lah a khan ah, khat lah TV en kawm a mate zeng khan nuam cin sianu in hong sam zel in ah, ka heh uh bang suak dekdek phial in ah. Tuni-in ah hih Lai Siangtho pen tua banga an khawng maw, innkuan nuam khawng i suah nop leh an nekkhop thupi hi. An nek khawng maw, a hi thei dan a, a kituak theithei ding a gel ding e. Kawlten tayau tapau ci in ah, khat in hih a duh ciangah na ne, khat in a duh ciang na na ne lo cih dan khawngah i om pen maw, tua pen lem het lo hi. Tua ciangah an nekkhop hun khat, zing ahi zong nitak, a tawpna nasepna gam hi in ah zingsang i nekkhop kei leh zong nitak beek. Ahih kei leh nitak ahi kei zong zingsang beek. Kingak ding e. Pawlkhatte kingak loin mehkhawng a lim pian ciangah nupi pawlkhat a gong thak den piante pawl bang na vik simin mah tua, tua ciangah tua na na ne aw khawng ci in ah, a nung piak khawng om thei tuak mawk ahi ve. In ah khualam bang hi leh mah tua, nek le dawn khawng zong lem mel lo ahih ciangah. Tua ahih ciangah hih tengah bang hiam cih leh innkuan nuam, ahih kei leh innkuan kip, Topa khut sungah innkuan khawng limtakah i om theih nadingin an nekkhopna. Sum i khol nop leh hong gen vat ning ei, tua hi thu lai kha lo. Sum na neih nop leh sainak pai kei lecin. Ko innkuan pana ka theih, sai ka nawh pai uh leh ka ban vuah kiam hithit ahi ve. Tulai khangnote na sai bekbek deh le, sum na khol nop leh na inn ah an huan lecin, na inn ah meh huan tangtang lecin, sum kikhol thei zaw deuh hi. Ahi zong pawlkhatte cil lo leuleu in ah, kum khat ah khat vei nangawn a zi a tate an nekpih khiat ngam lo cih zel zong om e. Tua zong lem lo zel e maw? Kha nih kha thum a bel khat vei teitei, sum haksa na hih nak leh, sum haksa i hih leh kha guk a khat vei, kum khat a nih vei ciang bek pai hamtang ding. Na lem zaw deuh leh kha li a khat vei pai ding. Na lem zaw deuh leh kha thum a khat vei pai ding. Kha khat a khat vei ciang pai ding. Gentehna innkuan ta le nau neite bang maw, ken zong ong ngam kai ve, zang khawm thei leu cin. I tate khawng McDonald khawng lom lei a i ong zui a, ei, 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 a cih ngeingai laitak khawng a nuam mahmah i maw innkuan khawng. McDonald a lungkim, McDonald khawng tawh a lungkim nawn loh hun khat tung zia ve. Kum 17, 15 tung siah pha le uh tua i chicken nugget khawng tawh lungkim nawn peuhmah lo uh. Taih nuam leng zong ei i sumin cin nawn lo. Tu laitaka ta kum 15 nuaisiah nei, kum 10 nuaisiah neite khawng bangmah tawh a tampi zong kul lo e. Kha khata khat vei. Kalsim nisima paite pawl a ve tua ka gen bel. Sum na khol nop le an sai pai lo den lo ding. Tu laitak maw van man khang mahmah inah mi khat i an man pen innkuan inah a ne khawm hi leng, meh lei leng innkuan a tua mi khat i nek khop man tawh meh an nek khat cing lai ahi ve. Tua ciangah innkuan thum bang hi le uh cin an nek thum ding pen nang thuma a zang hi pah na hi ve. Ko bang pen an ka nek uh leh mi khat te 30 pa 50 kikal hi din aih ciang maw mi khat budget a za val pahpah i 200 kim hi pahpah inah. Tua ciangah tua pen a nisimin tu leng i neih tengah tol ding. Kalsim in e tol ding ahi ve. Tua ciangah i duh mahmahte khawng bang pen ngim veuveu in mate man neih taka. Ka gen nopna ah an nek tu i dawn pen tuninah i nek le zong a puah i nek zong ne khawm ding. Tuate khangnote, khangnote a dinginah khangnote thu i gen nop cianginah khangnote pen tu laitak lak lo e maw thu, thu ngai zo tak zong om lo, a ngai zo taktak ding teng lah bang hia khat khat kikal om in khangnote innkuan nuam i hih nop leh na innkuan na bangkua limtakinah na nu le na pa tawh innkuan nuam innkuan hoih na hih nop leh birthday kum khata khat vei a nei nai ve wan na birthday party pen a pua ah na nu na pa lo tawh na bawl det leh tua tanu tapa le a nu a pa pen cikmah a innkuan nuam innkuan hoih a suah nading haksa hi ve. Mi a neite khawng na et le maw a ut dan vawng om ding ahi ve. Birthday party cihna a girlfriend te a boyfriend te hong kaikhawm dingin a ut dan ang om ding ahi ve. Birthday party khawng na lawm na gualte tawh a pua zang ziauziau lo ding. Lai Siangtho tawh kituak lo ahi ve tua kong gen pen. Lai Siangtho tawh birthday a pua na zat ziauziau pen kituak lo ahi ve. Ei ut thu a maw Pasian nangawn phawk nawn lo. Tua ciangah birthday khawng pen na nu na pa khat mah zong theisak ding, bawl ding. Tua ciangah i ta i naute khawng tua dana i pattah ding thupi e guai. I ta i naute maw kum 15 tung siang hi le birthday pen a pua a lawmte tawh bawl nuam lian uh hi. Tuna i tate hong gol toto ding ahi ve. Ta thumang le ta amau ah tangtat nuam khat le nih, nih le thum nei ten khat teitei hong om ding ahi ve. Tua ciangah khatvei Sia Biak ka kici inah ta nei lo inah Sia Mung Bawi, na tate inah birthday party bawl ding inah a nu le a pa hong theisak loin bawl leh na lungsim a bangci tam? Ta ka neih loh hang ta a nei hi leng ka ta ka naute inah birthday party bawl dingin a nu a pa hong theisak loin bawl hi leh ka lungsim nat mahmah ngap ci ve Falam siapan. Amah pen Pasian a it mahmah khat in ta nei lo cihciat uh. Tua ciangah i hihna khat peuhpeuh i nu le i pate theisak le uh cin tua innkuan bangkua pen hoih, tua innkuan bangkua pen kip. Bang hang hiam cih leh khat le khat mah tawh tua bangah i om ciangin ah i ta i naute tungah zong kilungkim ngeungau hi. Tua ciangah ta le naute, na nu le na pa lungkim nading na deih leh birthday party pen a puah nang kian bawl ziauziau lo ding. Na lawm na gualte tawh na bawl zo kei zong na nu na pa tawh pawlpi khat ahi ding. Thu um mite pawlpi neih nak leh mundang mualdang ate tawh kibang lo ah a om dingte i ve. Tua ciangah mundang mualdang ah tuni-in ah tua bangah om ziauziau lo ding. Tua pen thu um le thu um lo i kibat lohna hi pah i ve. Nang pen thu um ci-in a Khristian ci-in na utdan ah a puak khong ah na utdan ah om ziau. Na utdan khat a lawm ngai, na utdan khat a suk, na utdan khat a kampau ziau cih pen innkuan hong cidam lo ei tua tungtawn pan. Na innkuan hong cidam kei leh i pawlpi cidam lo ei ve. Ta le naute nang tungtawn, no tungtawn in ah innkuan cidam thei hi. No tungtawn in ah i pawlpi cidam thei. Tua pen thupi mahmah. I pawlpi vaihawm loh khat khawng a pawlpi khangnote khawng mate no a pua bangmah vaihawm lo ding. Gel ziauziau lo ding. I pawlpi cidam lo sak ai ve tua in. Tua ciangah i pawlpi cidam ding khawng na ut leh gentehna bangin ah Sweet December khawng tun hong pai ding ai ve. A pua ah na zat phauphau sangin i biakinn a zang nung ei ci ding. Pasian min mah na phat ding, na omkhawm ding. Biakinn pen Pasian hong piak ai ve tua ding a. No pen mundang mualdang khawng a tua bang gel lo ding. Kuaman gel ngiat lo ding. Tua hileh i pawlpi hong cidam ding ai ve. I pawlpi hong kip ding ai ve. Ai ciangah maw, no le no thu khawng a pen bangmah vaidang hawm lo ding. I pawlpi cidam ding na ut uh leh, Nang hanga i pawlpi cidam thei, nang hanga innkuan cidam thei. Nu le pa theih loh, ahih kei leh pawlpi makaite theih loh khawngah i utdan khawngah gamta lo ding. Tua pen i cidamna khat ahi ve. Tua ahih manin ah i tate sung panin ah a utna na na tungin a tunna nangawn thei lo a, i ta le mun khat a pai dingte, nu pa kei tawh pai ding e, nong phal uh hiam ci ding, i phal le pai. Sen thum om ahi ve ta le nau. Hong zasak vet lo a, a utna a na pai ziau ta le nau om ahi ve. Nambat nihna, hong zasak in phal in phal tak, phal tak ei leng a pai om ahi ve. Nambat thumnate na hanciam le uh cin, na nu na pa kiangah phalna ngen inla, hong phal le pai, hong phal kei pai kei le cin, tuate na nu le pa lungsim tuak pen ahi ve. Pasian zong tua bang lian mah. Topa na deihna om hiam ci inla, a deihna om le pai, a deihna om kei le pai lo. Tua ci thei thu um i hihna le Pasian lungsim tuak lo cih bang om lo. Tua ciangah tua i genna ah innkuan a kip nading, Pasian khut sungah kilam inn i cih khawng pen ta le naute tungah zong tampi tak kinga. Nu le pa thu nget than mahmah dingin ah Pasian it ding zahtak dingin ta le naute in Pasian thupi sim lo, Pasian zahtak lo, Pasian adingin ah na hun na vai uh pe nuam lo cih bangin om le uh cin, tua nu le pa bang zahtakin ka hanciam uh zong innkuan nuam cikmah kithei ngei lo ding. Tua ciangin ah innkuan nuam ta le nau penten zong hong hihpih thei nai ve ua. Nu le pate bek hi tavuan hi lo. Kong makaih dan bek uh zong hi lo. Na nu le na pa hong makaih thei lo nu le pa a nei na hih leh nang makaih sawm ve. Na nu le na pa hong makaih thei lo in nang makaih ding, makaih sawm thei ding nang tuat lo lailai na hih ciah tua inn pen bangci a kicim ding ta hi ve. Nu le pa makaih thei ta le nau a neite khawng pen thupi hampha. Nu le pan makaih thei lo, nang nangawnin bangmah na thu na khual kei lai leh tua a kilam inn pen cim ding ta hi ve. Tua ciangin ah i nu le pa kibang lo. Nu le pa pawlkhat pen Pasian thu a phawk mel lo. A ut le kun pawng, a ut le kun za, a ut le zu dawn, a ut le za a khah vitvit zong nei kha ding nei. Ka nu le ka pa tung bek a kingal hi le ung, ko in, kei diakdiak hi ciang kitung lo ding. Ka pan hong makaih man lo. Ka theih sunsun ka pa ka theih lai pen a lungduai mahmah, nunnem mahmah ci hi. A zong kha sungah Pasian thu tuat a genpih ding zong om loin piangthak man lo. Ka pa pen za tep pia tep ai ve. Khuh cihtak khuh le zong tep cihtak a tep pai ve. Tua ciang aman innkuan thu, Pasian thu hong makaih man ngiat lo, hong makaih thei ngiat lo. Ka nu zong tua ci vo cia lam hong lak thei hi lo. Thu hong ngetsak thei bek lian ai ve tuni dong mah ka nu. Tua ci vo, tua ci vo ci pen hong gen thei om lo. Tua thei ka hih manun, kei ka hih zong hi a pacin ai zong ko a neu gel diakdiak pen tua lap ka hih manun ah, ka nu ka pa makaih theih lo ding ahih teh ken ka nu ka pa makaih, kei innkuan a ding a hoih khat, kei ka khuasuak kei le piang lo cih lungsim ken khat sungah ka guan mana, Pasian hih ciang khat nu le pa thuhilh ziahziah, pattah ziahziah ka hih mel lo hangin ah Topan a hih ciang khat hong tonpih pai ve. Na nu le na pate khong khangnote na mawhsaksak lo ding e. Na nu le na pa khong, ka nu biakinn pai thadah, ka pa pai thadah khong cici pongmawh. Nang pai pah ding, na nu le na pa a thadah le khangnote nang pai ding. Nang Pasian maipha zong pah ding. Na naute, nang na nu le na pa la Pasian tawh kizom lo, kinai loin nang Pasian nung na zuih kei leh na naute nang hong etteh ding tai ve. Innkuan sungah maw, nau na neih limlim leh na nu le na pa sanga nang a upen nu, a upen pa omdan kampau hong en ai ve. Nau na neih nak le maw, na naute nang hong en lian hi. Tua ciangin ah na naute etteh ding nangawnin na om theih kei le na innkuan uh bel a cim ding ta hi. Nasep nei mah nute ai zong kha thu ah, ming maw, kha thu ah i cip le a dang teng kip lo hi. Kha thu ah na kip nak le a dang teng a cim ahi zong damdam ah hong kilamto ding ai ve. Tua ahih manin ah Pasian thu sungah, Pasian tawh, Jesu khut sungah kilam ngiat ding. Halleluiah. Amen. Tua le guai i vekpi na nambat ngana a pai ni maw le. Na study na, study i cih ciangin ah lai a sim ngakngak a kei le ingsa bawl ngakngak cih dan. Tua lo te a dingin ah nang tua bangin ah na lungngaihna ci ni, Pasian thu le la khat ai kei le zingvai khat na lungngaihna mun khat peuhpeuh om ding ai ve. Tua mun tua mual ah i bulphuh ding Lai Siangtho khat om ai ve. Ken zing ciangin tua sem ning e, ai kei le ken ka homework bawl ning e, ka assignment bawl ning e na cih hun khat om ding ai ve maw. Tua hun pen, tua hun takte na bulphuh ding, i bulphuh ding Lai Siangtho. Paunak a lian 16 a neu 3. Paunak a lian 16 a neu 3. I vekpin simkhawm dia le guai. Khat, nih, thum. Na geelna khempeuh Topa ap in. Tua hileh na geelna bangin tangtung ding hi. Na geelna khempeuh a cih takteh hih ap ding, hih ap lo ding cih om lo hi. Tu sung pen innkuan thu ahih manin a pasal thu le Na pasal ding le na zi ding thu tampi tak kigen ahi ve. Khangno pawlkhat kikhual taka kikhawm tangtanga thu na ngaih uh le maw, tua nu tua pa thupha ngah ding hi uh ci. Pawlkhat a ut dana sungtum pusuak ai kei le kikhawm lo na om uh le maw, tua kigengen thuphate tuate a ding hi lo pai ve. Pasian kammal i piakte khawng maw, kei a ding hi ei. Tulaitak pasal nang nei nai lo, zi nei nai lo na hih mana hun om lai ahih manin hong kigengen ahi ve. Ko a omsate ka gengen uh hanga dek khuat teng tawh sun ni a kitum tek ciang bek hi thei ta hi ve. Tuna kiletthan nai lo, kiteng nai lo, tayawona pasal nei nai lo, zi nei nai lo te hong kigengen ahi ve. Ahi khawng i gen pen a ei a ding khawng a hamphana om nawn mel khol lo ahi ve maw, i gengen a taktak a no teng a ding ahi ve. Limtak na ngai ding. Tua ciangah hih tengah bang ci hiam cih leh, zi zon dan, pasal zon dan pen tu sung pen kigen tangtang ahi ve maw. Gen, zan nitak a zong siapa i gospel pan hong gen ahi ve maw. Ama genna zana bang pen bang gen hiam cih leh, piangthak mi hi ding maw, na zi na pasal Pasian it ding, kha thu kilevel ding. Maw taw. Tua khit taktakin ahi ci, kei tuicung dan ahi ci tawh min hong gen leng. Pasal zi pen nambat khatna Jesu pa le gumpa sang hamtang ding. Nambat nihna na etsuk ding pen, nang kha thu ah kamtuam ngah level na hih leh, nang level ciang peuhmah pen nang zon sawm hamtang ding. Ei sang niam zaw va hi den kei ciangah tua hi ve, nupa kop i kiat denna. Na kha level, gentehna bangin a pawlpi khat le khat zong kibang lo ve, Christian veve. Kamtuam a let a sang ziahziah pawlpi om in a sang lo pawlpi om ahi ve. Na up kei le maw, na pasal, na zi, nang kamtuam sang kei dingin ah hong sang lo khat tawh kiteng lecin hong buaihuai kik veve hi. Nang kikhop a ut mahmah khat hi dingin na zi na pasal din kikhop ut lo khat na neih khak le maw, buai veve. Tulaitaka Kawlgama a minthang mahmah a upa lamten thei ding. Khangnoten na theih kei uh leh Chian Chian a kici numeinu. Amah pen ei Kawlgam thu um mi ahi ve. Lakidemna khatah hong pauh in ah Kawlgam level ah a minthan citak hong thang in, tuate mi theih mahmah khat hong suak. Tua panin ah lawm hong ngai in, a lawm ngaihpa pen Kawl mentate khat in ah Pasian a thei lo, Pasian a um lo, Buddhist milim bia khat a minthang, tua kai cia kiteng lo nuam ding ci hong kiletthat uh in ah, Christian ngeina zong kiletthat, Buddhist ngeina zong kiletthat in nih vei bang ahi ve. Ahi zong tanu khat hong nei un. Tua khit takteh tanu in ah koi zui ding cih hong om ta ahi ve. A nu in ah kei nung hong zui hen. A pan zong ci ahih cianga, tua bangah zingvai hong hawm det uh takteh lungkham lo mahmah uh in ah hong kikhen uh ahi ve. Hong kikhen uh takteh a tanunu pen nu le pa hing kelkul a a cih nading thei nawn ta lo. A pa tawtawl khat om, tua Chian Chian a kici nu in ah gamdang mite, ei Christian khat Kawlgam a va zin khat tawh hong kimu hong kiteng in, tua pa tawh hong kiten takteh tua pa in ah a gamah sam ahi ve tun. Chian Chian sam in ah a tanunu pen ama ta ahih manin ah sam ahi ve. Hong sap takteh Christian gam ahih manin ama upna a tanu in zuisak nuam ahih manin, a tanu zuisak nuam ahih manin tua Chian Chian in ah biakinn paipih a tawpna a tanu hong piangthak ahi ve. Tui kiphum ahi ve. Tua tui kiphumna a muh lian takteh Kawlgam pana a thu up lohpih a pasal in ah, nang bata yi ci mate hi, biakna vai ah ut lopi in ka tanu tua bangin ah na kaihgawp pen man lo hi ci-in ah online pana deih takin ah ko ziahziah ahi ve. A ko ziahziah takteh hih nun zong na sa lua ahih manin ah ko ziahziah, kitawng ziahziah uh ahi ve. Hong gen ning, thu um lo khat, zi thu um lo khat pasal na neih leh, tu laitaka keimah man kong gengen kammal tua ni tua hun takteh phawk ding na hi ve. Thu um, nang thu um in thu um lo khat tawh kiten innkuan nop cihtak nuam a kici leitungah khatvei zong za ngei nai lo ka hi ve. Sum zong nei mah, tua Chian Chian i cih bang pen Kawlgamah a suhdawi cia sum hong hau peuhmah ta hi ve. Minthang a mel zong hoih, that cing duang cing ahih ciangah sum le pai zong nei. Tua ahih manin ah thu um lo mi tawh kiteng ken. Nambat nihna, na kha level mah tawh guai. Na kha level a kibatpih zong o. Kha thu, Kha Siangtho thu sang mahmah nang sang pawlpi pan khangkhia in ei pawlpi bang. A sang het lo pawlpi khat, a pawlpi in hih ci lawhdah ni in a thei leng mah tawh guai. Kamtuam zong thupi a sa lo. Kha thu zong thupi a sa lo. Pawlpi khat nong hih leh hong buai lian ding ahi ve. Na pawlpi uh bel ciakciak so, nuamsa keng, dawipa uh hong cihsak tawh. Tua bang hong hi ding ahi ve. Kha level en ding. Tulaitakah i buaipih pen bang hong gen ning ei. Buai cih takah i buaipih. Nu le pate na, ta le naupa, ta le naute theih Mangpau en thei lo. Ta le naute na, nu le pa i theih loh pen amau hong batpih nawn lo. I kikal a gap kici ahi ve maw? Hong halpi khat, hong dalpi khat a om laitak ve, tu laitak khangthak maw? Tua ciangah i tate a dingah i mi i sa thupi kei ci ahi ve. Nu le pate a dingah ka teek ka guai ciang cih a kikhual to leh, ei cin a kei dingin ah Mangpau tawh ka lutang na kei, bawi, kuang na sawpaw khawng ci ding ci thei lo dingin ei paupau le ci la thei lo ding hi cel. Nu le pate ngaihsut tak thei nui, ka mo ding, ka mak ding pen ei pau thei lo ci. Ngaihsut ciangah zong i mu thei lo. Tu laitak pen i kikan kei laitak ahi ve na ci vua, kikan kei kuan i zo tam i zel, i tate nong zo zel, nu le pan zo zel, ta le naute zong tu laitakah a khang piante pen tua ahi ciangah no zong tu laitak pen hampha hamsia, hamsia hampha ci kikal a tam nai ve ua. Ko teng sih khit takteh no Mangpau thei ta, tua na tate u na neih pen no, na ut le zong Mangpau pau tomtom tawh tawng ziahziah thei e. Na sawl thei ta nuam lo ding e. Ko pawl bel tun nong hi uh le bel dek khuatkhuat kawm mah a, mah tawh i ta la hong hi a, i mo la hong hi a, cih teng mah tawh nu le pa pen a kilungkham dih photphot ahi ve maw? Tuang neu tate ti sen damtak na gel le la maw? Tuni fe. Thum mi kha thu level na ci photphot lo. Tuang neu bang pen thupi e, amah a kei thu zong amah a ngai peuhmah hi in maw? Nai ce. Tu laitak i tate hi lam kuamah te zong tua dan mah maw, tua kuam vive. I pawlpi pen ken tu laitak a, Pasian gelna bang ai tam cin i khangnote lo ma ngai sunsun uh pen ei pau lo vive ngai sese vai. Tu laitak pen kei bang pen kei le kei ka lungsim a kilai kei a, koi ka koi ci tam ci a buai, ci tak buai kei ka ve. Pasian gelna bang ai tam ci zel. Khat veivei kei le kei kihehnem e, ka kihehnemna khan gen leng mah. Pasian in vision hong piak lai-a kuamah deidan lo ding, cross ci mawk ai cia ci cia. Niang khaukhau zel. Ai zongah lettui dana a tua dan hong pai cianga lem lo zel sa. Tua ai cianga buai citak buai a kei. Kihehnem zel, la zel, la lo zel maw. Ahi zong bel kei bang za a za ka pom thei ziau, a pom thei leng bel nu le pa, pi le pute Mangpau za a za a siam khin hi leng. Ken tuate bel gen sawm nawn khol lo. I tate tua, i tate khangah amau Mangpau nuamsa ta ahih ciangah amau tate tawh a kiten uh bel amau piahtana lo lo e. Kivik ziahziah thei, kitawtak kul le zong maw. Ei bel kitawm ni ci leng pau zo lo dih ciangah tup dih maw kai van pau. Tua le ei pau khawng tawh a nop dan maw. I pau khawng tawh maw. Na i kisawl, i haksatna kigen. I dam loh mahmah ciang nuam hi a guai. I dam loh teh. Tun ka nu bang a lung hi maw hang aw, cina in si dik mang dek in hi leng hong kem ding om kei, cia ci le sa tawh ngaihsut hanga. A mote mah, a tate man ei pau tawh kem khoi ding kaih ciang vua ka nu pen lungkim mahmah veve dei ve. Ei hun ciang man tawh gua i deih khat gel le man hong thei lo he ci inah. Amah hong gel le he ci zel inah. Lutang na za va lau i cih pen sung pai za, sung tholh za khawng hong pia le. Paisa lo mahmah ding teng tawh i cianga. Tuate ta le naute tua ka gen pen na ngaihsut leu cin. No pen nu le pa tawh i na za a za om den lo ding. No na na sep, na kuan hun khat om ding ai ve. Na na sep hun khat, na kuan hun khat. Ka gen nopna tu laitak a dang ngaite hong khen gop ci dan hi kei maw, kei bel gen ni ta wan ai cia ka gen lo bang. Tua ciang innkuan nipi ai cianga tu sung zong a gen hi ngei maw. Tua cianga ka gen nopna ah tua khat mi nge ci pen ngeina kinei tek mah tawh guai, ngeina om inah. Ngeina khat om den kei in. A diakdiak ah ken ko Sian Bawi kiangah ka gen zel inah. Sian Bawi in zong ngai ngeungau thu ka gen te, bang gen den ka hiam ci leh. Ei Zo ngeina kici khat om inah. Zo ngeina ah tapa inn luah hi den inah. A diakdiak inah, Sia Ziam Pau pute nupa in zong a gen uh, ei dan lian mah ei va buai uh. A ta upa pen uh, Rodi Za Lian Sing tawh, ei mi tawh kiteng maw. A ta neu pen, Tawsi Mang pen, Mikang khat tawh kiteng ahi ve. Ahi zonga a cilin bel a tuamtuam ka ci uh nia. Thu um lo mi khat hong kingai ci tua pen. Tua khit takte thu ka ngen uh ina, thu ka nget ciang vua Pasian deihna a om le kiteng vo maw ka cih le ka tapa pa na. A tua thu um lo nu ngai lo mahmah ciang, ngai lo mahmah ciang a bang ci hiam cih leh, nu, Pasian deihna ci kei un la hih ka lawm ngaih pen tawh a kiten nang un ong ci in ci phawk ci. Haksa ka sa lo mahmah in. Thu ka nget ciang vua tua a thu um lo pen tawh ong kikhen ina. Lai Siangtho sang a va kahte tua a zi pen Pasian na sep sawm ai cia, a tua nu zong pen Lai Siangtho sang khat Pasian na sep sawm ci. Tua cianga a nupa vua tawh ong kiteng uh ina Pasian na tun a mikangte laka pawlpi khat a na sem ai cia ka tapa pa na a mikang nu na limtaka support. Ahi zong kamphatna uh le ei Zo ngeina ah ka ta upa pen un ei mi ei sa nei ta ahi takte tua pen ko zong na ka sa nawn kei uh cia. Tua khat bel na na om ai ve. Inn luah ding a kici khat pen tapate diakdiak maw? Ei Sihzang ngeina ah, i man i zuih zawh lai le, ei Sihzang ngeina ah tapa neu pen in inn luah se ai ve maw? Ina ei pawlpi bel cross hi zel angin tua khong na len lai tam thei. Ina Sihzang ngeina pen tapa neu pen in inn luah. A dang teng pen a tamzaw ta upa pen in inn luah se ai ve. Tua cianga nang kua na hiam cih pen nu le pan hong hilh kei le zong ken hong hilh ing ei. No na innkuan bang kua na nu a vak ding, na pa a vak ding pen na hiam cih pen tuni a thaka kih dingin tua pen hong lem peuh le a dangte bel zong kei bang bel kikham luat dingin zong tuat khol keng e. Guai tu le na na ngai vo le khat ve gel lai ni. I Sia Do Kham a thei, Doctor Do Kham a thei kua teng om? Doctor Do Kham a thei hia, naupangte thei hia le i mipil pa, Zomi sung a mipil hong gen ning e. A tanau innkuan bang kuate nong a zak le a deih a deih lo zong om thei maw, tua ka gen ding pen. Ai zong amau, kei hei ci muhna pil mahmah siam mahmah ina a zi minam dangte hong nei ai ve. Hong neih takte ta le nau suan le khak zong hong nei ai ve. Ahi zong aman hong sih khit takte tu na na ngaihsun vo, amah hong si ai ve. Sia Do Kham a kici pen mipil mahmah, a zi nangawn pen Zopuan a silhsak zo. Zopau ahi ciang khat pen a pau ciauciau sak thei pa ai ve. Ei ate pen tua level ding pen i pawlpi khangnote bang mukhol lo kai ve maw, amau a peuh khawng a va zui kei ding khawng a tam pian i ve maw. Ei mi khat pen tua mikangte aw si nungak khat tawh kiteng om ina ei pau siam cih tak siam. Tua danin ka zi pen ei pau siamsak zo ning na cih level. Tua leuleu vel love gift bonus piak di leuleu ai ve. Mata a tua la hi ngei ngam lo khat a. I khial level vaisa di ve Sia Do Kham ina. Amah hong nuntak sung pen a zi a tate pen ei mi ei sa laka hong bual ai ve. Hong nusiat khit teh tun en vo. A tapa pa pen minam dang tawh a neih mah in a tate om mah in piluai ve siam. Thugen khawng pen a pa mah, a pa sih tungtanga a tapa pa thuzaksakna a gen ka zak cilina kawk kai ve, a nuai pana siate ka giam am. Hih Sia Do Kham tapa pa pen Pasian mizat khat thugen mi khat suak hin ci ka cih. Tua lai-a pen naupang ai ve maw, sang zizia ina Victory pawlpi a kihel uh ina. Tuna tua Victory pawlpi lianpi member 10,000 val omna ah youth pastor ngah ai ve. Lawmpa ngah. Pasian zong zang ai ve. Tulaitak bang pen thong lianpipi te a Pasian thu gen ina mi suaktasak ziahziah ai ve. Ahi zong i mi i sa sungah a pa hong om nawn loh takteh a lulua a man pen ei mi zi hong nei nawn lo di photphot. A u nun zong mikang pasal nei ta. A lulua mihing khat mangthang i cih pen na pumpi a om zong nambat khatna na pau na theih nawt kei leh mi mangthang kihi ai. Nambat nihna na lai na theih nawt kei leh mi mangthang kihi ai. Nambat thumna ah na ngeina, ngeina a kici Zomite nei ve. Na ngeina na theih nawt kei a mangthang na hi ve. Ngeina thei kha mah niteh, a lai thei kha mah niteh, ahi zong na pau theih kei leh, na innkuan bangkua sungah tua i pau nawt kei leh tua pen bangci mi mangthang i cih tuate hi ziau. Ko khang a bel mangthang nawn vet khang maw? Nang khang ciang zong hong kiphawk lai inteh, nang khang khit takteh a suan a khak kua hi a, a kici a kithei nawn lo ding na hih khak ding uh hong deih lo hi ve. Ka gen nopna minam dangte nawlkhin ni, deidan ni cih dan hi lo. Racist cih dan pian a matawn pawlkhatte ngaihsun e. Nang ei pau, ei mi khat Pasian it mahmah khat tawh nang minam dang khat na pianthaksak ding pen Pasian deihna ai ve. Na huh ding pen Pasian deihna ai ve. Ahi zong nang minam, nang ngeina mangthangsak lianga minam dang khat na va bel. Hong gen ning ei. Lai Siangtho sungah tua bang a na thupisak het lo Pasian in ah ka nasem ding pa ci-a hong suakkhia kua hi a? Samson. Na sam met ken, nang pen Nazir mi hi teh. Na lu tungah temtep tatci limlim, sam metna kikoih thei lo ding. Nang pen numei tawh kisiang ding. Pasian in hong zang ding ci, tua a om zawh sung pen hat mahmah hi ve, a galte a tul a then a om leh saki khat, ahih kei leh lakha guh khat bek tawh zong vik ziahziah zo pa ahi ve. Ahi zong thu um lo numei khat tawh hong kizop takteh, tua thu um lo nu tungtawnin Samson a kici mi hat mahmah, Pasian mizat, Israel mite in a kimuanpih pa pen hong si hong bei. A suahna khak om lo, mi mangthang i cih tua hi. A diakdiakin a upna na kipat kei limlim le bang nak manthat mahmah hi ta na hi ve. Lawm ngai veve na hih leh zong, up cihtak na upna a kipatpih ciang bek hi leh zong phadawm ei. Lawm ngai in a thu um mi mahmah, mate Pasian nangawn thei lo na hih leh bel nang a mangthang taktak e. Tua level ah na om zawh kei leh zong na lawm ngaih pen bangci Khristian mi, Pasian a it mi, kha sung na kibualpih mi hi ding, tua bek e. Tua sangah sensang zaw tu le, tu laitakin a nu le pate level ah na kong hanthot nopin, na nu na pa na khual leh, na teek ka, ka teek ka guai ciang vua hong kem hong khoi ding na hih leh, i mi i sa kamphen a kul liang lo in ah, a min in hong lo to ziahziah ning e. Sia Abraham Cin En Thang a kici pen Fort Wayne ah ei mi pastor hi in ah, Nu Dim ka cih uh pen Kawl lak a nuam a sa, Kawl pau pen ei pau sang nuam a sa zaw, Siamah Dim. A ta upa pen in ah, hua teng a sang hong kah takteh high school a mikangte khat tawh kingai luai ciang hong kiteng uh. Hong kiten, hong kiten ciang a, a lawmnu pen na piangthak lo mikang ahi hang a, a pa la Pasian nasem cih na ding thei lo. Khatvei Sia Abraham te innkuan a, a lawmnu ahi a khat kua ahi a khat a monu kitawng nuam ci ei ve maw, tua ciang a siapa kiangah, hong pai, hong pai, na monu tawh kiteng nuam ka mong, kitawng nuam ka mong phensak a ci ziahziah pen amau ci ei ve maw. Khial hiam khial lo hiam thei lo, kam phen kitawng. Tua bang tawh om toto. Ahi ten zong ta thum maw li nih maw hong nei ai ve amau, hong nei ai ve. A tate bang hoih peuhmah. Nungah bang zuze to pawi khong a lam un a, a mel bel hoih peuhmah e. Amah kah bia i ciang a mikang lulu le mi mel hin hoih peuhmah e. Zopa va pau kei uh, a pau theihna hang khat om. Tua bang a hong om toto takteh, a lawmnu piangthak lo ahih teh biakinn pai ding cih ta le zong ut nawn lo. Kikhawm ding cih le zong ut nawn lo. A lawmnu pen nidang a lawm ngaihte khawng tawh hong kizom. Zu khawng za khawng peuh tawmtawm hong hih. A tawpna a tate a pasal ki-ap in ah kikhen uh. Kikhen ciang a meigong khangno mahmah meigong khat hong hi hiam. A nu le a pa cih ngeite a tel a zuih nop hang a la kingah nawn lo, ta le nau om tai ciang a. Ming i ci maw, ta le nau nei lecin i ta le nau in nupa i kikhen ding haksa hong sa mahmah tai. I ta i neih nak le maw kikhen ding bang i vet lo. Tua i ciang a kikhen uh in ah, Pasian thupha tawh a khuapihte uh, a khuapihte lo, amau kiangah mi khat na na om in ah, ei mi khat. Tua tawh hong kiteng ai ve, tua tawh hong kiteng ta ai ve. Hong kiten ciang a, tua tawh ta le nau hong nei in ah, tua tawh amah pen tu na bang cia le, innkuan nuam khat hi san mawk ai ve tu. Ta le nau nei in a nuamsa lo mahmah. A pa uh lah a nu, a pa siapa pen hong nusia khin maw. A mo hoih mahmah khat tun nei. Amah zong lungkim. Ka gen nopna tua bilbial tek i tuam a. Tua khit takteh hih gam mite maw, no na theih uh zong om ding, na theih lo om ding. Kisukhial le uh cin, ta le nau khawng nei le uh cin maw, na neihna lam na thalawh sunsun teng kikhen le uh cin thaisa a hong hih nuam hithiat pen hih gam mite nak tam mahmah hi. Tua pen khangnote in thei nai lo. No thei nai lo. Kiteng un la kikhen le uh cin, zi nei diakdiak dingte bang tua na zi pen a ta, na ta tawh kikhen le uh cin, child support maw, ta le nau na khan tawntung phial a, ta thum bang nei ding in ah, nang la nasep that ahi lailai lecin koi lakah na vak zawh ding, lawmten tua khong tawh a bukbuk tam mahmah hi. Tua ciang a ta le naute pen tua i gente khong pen a mawkna hi lo. Tua ciang a Pasian thu a um, kha sungah a bual hong hih theih liai le bel i mo, i bangte, no pen ei pen hih dan a mi lakah a len wen dan a va om dih lo in ah, no pen mission a kuankhia ding e. A mi vomte, mi kangte, a tuamtuamte kiangah Pasian gupkhiatna thu va gen ding. Nupa kilungtuak a, ei pau khong a kiu ngeungeu nuam peuhmah hi guai. Nuam peuhmah hi ve. Tua ciang a tua bel kei bang bel, i tawpna bel Pasian deihna cih khat bel a om hi in ah, a hong gelsak a tuam hi in ah, hi thei leh man tua khat, nu le pa ding in ah, zan a Sia Kap in zong gen in, gen thei tak mel lo sa kai cia maw, ken tua teng bang bel a behlap nuam ka paipaina ah. Ka gen nopna tua cih ciang in ah, Tua dan a minam cih dan khong a ahi veva cih dan a gen gawp hi keng e maw. Ina hih kammalte khat le nih ina tun gentehna i ta i naute hong ngai om dei ve maw. Hong mang om dei ve. Hong mang vet lo khat le nih hong om dei na en leu cin. Hong hih takpi maw na en leu cin. Tua ciang san toto leng mah tua hi lo dei. A pian ma a gen hi ve. Na nu na pate Mangpau, Kawlpau thei lo ahih ciang tua pen no nong muhsuk lai uh kul. Ko zong pen kong muh to uh kul. Hih kikal a gap pi khat om ina tua pen a diakdiak ina tua khat a gengen hi hang ei. Mihing khat minam khat ina ngeina kinei. Pau na manthasak le minam thang, minam, mi mangthang ki. Lai, i lai na theih not kei mi mangthang ki. Na ngeina, i ngeina i theih not kei le bel tua bel thu khat zong maw. Ngeina pawi khong sim man lo a inn sungah ei pau i zat le zong i pau mahmah tua thupi. Tua pen a diakdiak ina i tengah gen vat hang ei le guai khat le nih. Hong kikhawm kha om le zong la a ti sei na na gen leng la bang a le na pastor pau pen minam lungsim lo na ci gawp khawng om in cina hia. Innkuan vai taka a gen hi hang ei. Ina a na telsiam dingin zong khat le nih kilamen hang ei. Kei le guai. Bangbang ahi zong ina hih tengah i Lai Siangtho a bana zomsuk ni ina na gelna khempeuh Topa apin. Tua i gelna maw khangno khat na i ciang na gelnate Topa apin. Ina tua khat nambat kei lo guai. A bana maw. Nambat gukna ah i lupna khanah, i lupna huang sungah i phawk ding kammal kei le i lupna khanah hong suah dih vo le. Bedroom ah maw. Kei le lupna khanah na om cianga bangci ding i phawk ding Lai Siangtho. Late 91 tang 6 pan, tang 5 pan tang 6 sim dih ni, khat, nih, thum. Nangmah in zan a lauhuaina, suhna thaltang lengte, khuamial laka a vak khiankhian pulnatna, sun nitang a suksiatnate na kihta kei ding hi. Sun nitang a suksiatnate na kihta kei ding hi. Ka lungsim hong dam loh laitakin ka lup ding ciang lau cih tak lau kai ve, ka lup ding ciang ka khul nel bang tolh kei. Topa bangci lup ding. Lau hi ngiat, ihmut zong kham mel lo. Tua pen kal nih bang ina gim peuhmah kai ve tua sung. Ahi zong tuni ina lupna khanah i lup ding takteh hih kammal khawngah kinga ngiat ding. Aw, zan ina lauhuai, pulnatna tuamtuam om mah, Topan tuate pan hong kem ding. Sun nitang i suksiat loh nading cih takteh tuni ina haksatna tuamtuamte a gen hi. Tua ahih manin ina i lupna khanah i phawk ding kammal, i bulphuh ding kammal tuni ina tua. Ahih manin ina hih kong gen teng pen a banban ina bulphuh dimdiam leng mate guai. Topan a thaka hong kem ding. Pasian khut sungah a kilam kiukiu innkuan mimal i hihna Topan a thaka hong phawksak ding. Tua le guai hih tengah na masa gih, Late 3 tang 5na ah lumin ka ihmu a Topa in hong phong ahih manin ah ka khanglo kik hi mate guai. Hih zong hoih ka sak mahmah. Nambat sagihna ah i huan sunga ding la dih ni. I huan sungah i bulphuh ding, tuna inn le lo hong nei ding no zong maw. Ta le nau hong nei ding, nu le pa hong om nawn kei zongin ah na huan sung khawngah nu le pa Zogam pana a khangkhiate na inn i lei takteh huan nei ding kideih ahi. Bang hang hiam cihleh tua i huan neihna in ah i lunglen khuangaihna khat zong tampi tak vengsak ahi ve. Tua khit takteh innka khawng kei bang ka bawl, lawmte kiangah bang ci kei hiam cihleh innka bawlbawl kai ve tu laitak dek maw. Bawlbawl in ah bang dia tahau kei lai lo na innka khawng behlap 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 na hia hong ci in ah. Hih ka teek cianga ding kei a kiging hing ci kai ve. Ka bawl zawh not loh khat om ding. I tate khawngin ka bawl ding khawng i ngak level sing pek khat zong lawmten tun vel lo dih ciam aw photphot a. Hei kikhual kei le. Tua ciang ka gen nopna ah huang a om inn le lo nei leng tua pen tampi tak i lungsim na vak hi. Tutung in ah i Kawl U Zaw in ah a cian hong piak khat ka na zuih leh a na nop tuam om e. Hong gen ning e. Na den ai ve hik ngeungau. Aw sia, nang lei na khe tawh khedap bulh lo a e. Lei na sik lohna kum bangzah pha ta hiam hong ci e. Ka tuat suk takteh Zangkong ka sangkah a kipat tu dong tua khedap hong suah khe cengcang a lo kho lei siksik ci peuh a na om nawn vet lo. Nang pen tua lei mah tawh hih leitung i dat khat, cidamna dat khat na na om dan ahi ve. Huan khokhote tua hi ding. Gim mahmah fitfet ta leu cin cidam mel kei mate. Na leng fetfet mawk uh pen lom tua lei dat khat a na kisam e, dat a kici. Tua ciang sia zingsang simin a na khedap suah illa tua na huan sung vuah na khe kia tawh lei va sik zel in hong ci e. Tua pen ni nih ni thum khawng ka hih leh lamdang hi tua maw. Lei dat khat pen ming bang hanga kisam hiam cih ken a kha thu a thuk taka ka ngaihsut takteh lei tawh kibawl ih cia lei dat kisam mawk e. Lei tawh a kibawlte ve ei maw. Tua ciangah tua ka khedap suah inah ka khe kia tawh ka hin nat kei lai-a tua phalbi hong hi cil kei vot tavuang mata zingsang ka huan sungah ka gen nopna taidawn khat khongah om vilval hi leng a lem lo dita. Tua ciangah cidam nading khat zong a na hoih khat na na hi e. Huan khong nei a mate huan khong bawl a i om cih khong pen i tai nauten bel thei khol ken cin maw tua i gente. Amau no vision bel huan ciang hi nam ci sak suk in cina. Tua ciangah i nuntakna hih tengah vision pen mata guai. Inn le lo na neih ciang zong i huang na inn na lo ding khong pen tua bangah tuat siset ding. Leitang huang a nei khong mah pen tua pen manpha ngiat. Tua ciangah tua tengah nang Lai Siangtho bulphuh dinginah kei bang tun ka huan uh ka pai ciangah hih Lai Siangtho pen lungdam lua ka hih ciangah ken gengen. Aw, 99 kum Zangkong ka tun cila ka Lai Siangtho deih pen tun tangtung hi zen ai ve. Hi ai ve ka deih. Sim dih ni le guai. Joshua a lian 24 a neu 13 sim ni maw? Kei le Joshua maw? A tua nuai ah, a nuai tungtang hi number 7 na maw? Number 7. Okay. Backyard ah maw? Ina huan sungah. Koi le hih Lai Siangtho sim ni le guai, khat, nih, thum. Note in na sep loh uh leitang, na sat loh uh khuapite le note tungah kong pia dinga, tuate sungah na teng uh hi. Na suan loh uh lenggui lo panin a gah le olive huan panin a gah na ne ding uh hi. Tua ciah kei bang pen hih pen deih lo mahmah kai ve, tangtung ai ve. Pi Huai bang pen tun teek, a pi teek lakah huan a kho zozo pen amah ai ve maw? Pi Huai bang pen a ankam lei bawl inah tua teng tawh Pa Mungte bangin love gift a piak zawh kei le zong amah pen tua pen nuam a sa lo tai ve. Pi Huai pen amah love gift la hi mata. Amah tua ciah a ukna khat sem ai ciah Pi Huai pen tua cidam lawh kei ding ai ve. Tua ciangah hih khawng i ngaihsut takteh khualamah bel meh ding khawng kilunghimawh takpi a kihi hi na. Tuni tengah inn le lo khawng kei bang pen Pasian thupha sim zel a huan sung ka vak takteh, huan sung na vak takteh Pasian thupha simna a nei ding e guai hih Lai Siangtho. Na huan na pai takteh, aw ka lam ngei lo, aw ka san ngei lo, ka khawh ngei lo, Topa na hih bangin a hong om cina huan sung na om takteh hih Lai Siangtho pen phawk ding. Tua dingin a thakin ah kong tel ngiat hi. Lai Siangtho mun nih nei lai hang ei. Khangtangthu nihna a lian 7 a neu 14. Khangtangthu nihna a lian 7 a neu 14. A tomin ka deih hih Lai Siangtho sungah bang hiam cih leh, a nuai-ah Lai Siangtho hong suaksak uh dia nih om lai. A tawpna hih tengah kammal ka lak nop pen, a leitang uh ka hoihsak kik ding ci. Ka hoihsak kik ding cih tek a leitang uh ka damsak kik ding cihna zong ai ve. Khangtangthu nihna a lian 7 a neu 14. Tun i sep ding tua thu ai ve. Ka mite kisik kikin, kihei kikin, a mawhna uh pulakin, kiniamkhiatin ka mai hong zon uh leh, a leitang uh ka hoihsak kik ding, ka damsak kik ding ci ai ve. Innkuan i nupa kal a dam loh khakna om hiam? Tunin kisik kik ni. Tua kisik kikna khaici in, tua kiniamkhiatna khaici in i leitang hoihsak kik thei, i leitang dam kiksak thei. A gam uh ka damsak kik ding, a gam leitang uh ka hoihsak kik ding. I innkuan pen ei a dingin i gam khat mah hi lo hiam? I pawlpi pen ei teng a dingin i gam khat mah hi lo hiam? Tua gam pen bangci ka damsak kik ding, ka hoihsak kik ding. Tua ahih manin a tuni-in ah innkuan pen hong hoihsak kik, hong damsak kik nuam tua Jesu khephung tuni-in zuan ding hi. Halleluiah. Tua bang na hih peuh uh leh ci. Isaiah a lian 58 a neu 11na ah, tui tampi a ngah tawntung huan. Huan tawh na gente hi. Huan khawng a kimawk gengen loin kha thu ah zong huan khawng, inn huang cih khawng tawh pen limtakin na gen tangtang ai ve. Kha thu taksa thu ah na la khawm pahpah lecin, tui tampi a ngah tawntung huan, a kang ngei lo ciktui tawh kibang ding. Tua ahih manin a kang ngei lo ciktui ci a gen ciangin ah thupha, Pasian ompihna, Pasian hopihna, tuate pen kang ngei lo ding ci. Bang na hih uh leh, kiniamkhiatin keima mai na zon uh leh, ci ai ve. Ama mai na zon uh leh, tua khat. Nina ka gen, ka lungsim ah ka gen ding, hong i cik kik leh kik vat leng hong suak kik in maw? Na na ngai leu cin ta le naute na. Minam dangte bang hangin ahi bangin a pau gen zel ka hiam cih leh, tampi pawlpi tangthu ka et takteh, a zi ai kei leh a pasal in ah ei pau thei nawn kei leh, ken na pau uh thei keng, na pawlpi vua ci-in a lulu a pawl dang a zon uh kul ai. Pawlpi a kip zo nawn lo uh. Bang hang hiam cih leh ei hi leng zong kituat leh, i pau theih lohna khat ah i va tuttut ding mate. Nuam kisa loin tua hanga hong ki-it mahmahna tawh pawlpi khat i limtak om toto ni, innkuan khat ah om ni cihna tawh ta le naute a gen hi hang cih zong a thak hang thun kik vat nuam ing hi. Pau i theih kei leh tua pen sawt ki-om zo nawn lo. Sawt ki-om zo nawn lo. Tua hi ciangah tua pen maw a thakin a dena a na guang kik vat vu. Tua ciang i pau i kitheih kei leh, ken nidanga gengen pong ding inah, kong theih not kei leh, nong theih not kei uh leh, ei pau thei kei leh uh cin tua i pau theih lohna nuam kisa lo ahi. Tua khat maw, tua khat thun kik vat nuam. I vekpin ding kik ni inah, thu ngen dih ni guai, Pasian deihna khat bel bang hiam khat om dinga kei bang tua dena ka cih dan a maw. I ta i naute nungak tangval lawm hong ngaih cianga pawlpi lian kei ci lo inah, a minam tuamtuam khawng hong ngai khawng tam cianga kei bang thu ka ngetpi pen khat hi ahi. No zong na ngen unla. Tua khit takte nungak tangval na hi zong worship team te hehpihna tawh music tumte hong